Hello dol rok fungka ham jo tono no hingke haino halam sogon rok no ani ketal video o hingke kaklayo jo tono kaham no tongbai na hanai hingke ang bo to kaham no hingke video se tubjai yangi tongkha ang tambagui hingke nokni video mangnai satung motung o sebo selai rok watui jora battery kwrwi hai re o ma kwbangma hingke aboni bagui khaijak yangi tongkha hingke tini taisa ang video rona rok nango hinui khai tongkha kaklayo norok ani o video no tini bo naithokjagano hanainai hingke tini tam tam khaiman norok no phunukgana ang hingke tini to Sunday church o thangnai hingke norok no phunugui tongmani ta tini tam tam khai phunugui mankha ang phunukgana hingke tabuk church o thangnani time bongui tongkha hingke ready naigana ta tabuk hingke naitong di norok sesak ani video no ready ngana tabuk hingke ang ready rong paikha tabuk hingke kumpham phulya mwkhang no satung haini bagui kumpham phulya yan thanai ta hingke church o thangui norok no phunugui mankha ang phunukpiran naitong di norok sesak kolom hwnui hekes khainaisu bekhwnai busidrai tongkha bwla hingke aboni ta thangna tabuk ani manui rok kwbangma twijang ko hingke yak pali glak bwla thangna tabuk hingke dol rok ang norok no chini church o panda khaimani rok phunukmaniya worship o ang twi rok nui tongkha bwla hingke tebo video rok khaimanliya hingke tini kaisa chini circle o panda tongobwla hingke motha gana o no tei kaisa motha o hingke aro paisok kaijak tabuk chini leadership seminar choliui tongo tini salsa ni bagui hingke aro manjaknai hinui phaikha dakti dakti khe ambogui video khaimaliya hingke ang oro tabuk chini circle ni koya rok rwchawi tongmula hingke ang oro video khai tongpaikha hingke tini tei tam tam khai norok no phunugui tongmani naitong di norok sesak ani video no hingke phaidi chwng borok chami kisa khwnai naile. hingke obo hingke tini church o kwtal rwphaiyo tabui hingke paitubukha hingke tabuk mwkhui swnamjak chana hinui chana naitong hingke ba norok no kisa phunugui rwkha ta hingke good morning jotono no tini haino hai taisa hingke tabuk hingke dipora chanani muiya kisa nainai gana hanainai muiya nainani kisa naitongmani ta hingke muiya datong nokano kisa nainai gana hinui thangui tongo ang tabuk hingke norok no muiya phai tububa yakuui norok no phunuksimano norok naitong di ani video no sesak hingke nuknai hingke phai yakuui tabuk nogo phalikha chwng hingke bwswk muiya mankha norok nugui tongkhana hingke norok no tabuk ang taisa kaham khe phunukphirani naitong di norok ha o khulugna ang tabuk nainai di dol rok hingke chwng bwswk muiya mankha norok nugui tongkhana hingke obono no tini tiporo chanai kakungbai andro songnai hinui uansugui tongo bahai jani no saimaya ta hingke naitong di norok sesak ani video no tangka songphunukga norok no tabuk hingke ang helai yakui paikha hingke twi chomui rwkha norok nugui tongkhana hingke tamsanai muiya kisa kwtui bwla hingke kwtui bagui da sokha saimaya kisa korsokma kwbangni bagui kaham khe aswk kwrwi khe ta hingke tamsanai kom wngkha ta hingke tokphano aswk wngkha hingke tabuk songona naitong di norok hingke ang tabuk horong muchung yakuui muiya rok boksao yakuinai puila khontloinai bwtwranini tak bwtwri paidirok hingke omo kutuk hingke to samosa berma rok rwnai hingke sasung sasung video khaimani bwla songnani yang kolnai nakonani hingke camera rok lori bwla hingke aswk tini video rok aswk khaiglaka hingke omono ta norok nugui tongkhana yang tam tam tong kakumugo awan mosa berma rok rajak hingke tabuk songona ta songbai norok bai taisa tongoi malai firsinai
Hingke dol rok norokno jotono difor kaham hingke ani mai mui rok monbai akui tabuk hingke mai chanani hinui achukjak hingke tabuk mai jagra nata hingke yango tam song norok nugui tongkhana muiya kakhamo andro chin nokni hingke yang ke kaisang nokni abo tam hinai rabra hai hingke abono ta jagra na tabuk jaipai norok bai tesa malai phirana nai tong di norok ani video no ano logirui chayajak gaham hingke nolongno haino hai hingke ang tabuk no bachadrap hingke mukhang nok suguna ta akuguna tabuk hingke bachadrap video khai tongkhabla hingke mukhang nok suguna hingke mukhang sukhe thepung rok sana hintong kumun tongla hingke mukhang sujanai hintong ta hingke chapru norok no phurugana nai tongdi norok hingke dol rok norok nugui tongkhana thepung kumun rahajak hingke tak sagana tamo hingke taklaini sap sapo masaka comment kaisari kisang kita tinin fast hingke sagana ta tabuk hingke chabai norok bai malayana tabuk hingke thepung rok sai pebinai phalok khangnani phaimani phungni mui chana hanita mero kaisa nangani pita bisik to kuri haino thain thai tam bate kisa kari chalai ta bukan saya pikir hakan aku hingke asok no manchu tai manliya tai tungu hapen kora kora blang ya borok no bai khagna ba thup thoglak emne bo ko tamne khawi tongnai ta hingke obno simino aluk tui ni sikrui nai bari khaisine hingke norok bai helabi akui malai phiran finally tabuk hingke to raya koi paikha hingke tabuk somiton kata serenai tabuk butui to kotongman balukjak thasing gono kotogoi tongkha hingke ya busu pakha busukung mah baidi kaya hingke kasih tong bahan dari sini hingke yang hingke thasing chalai man thepung basli kis kis rani tongkha thapa gana wam bula hingke rani tongkha kis kis nukman khana norok hingke obo hingke kaka singo bongni nokni lichu bagan phaita hingke angkisa video khaina rok manta norok no phulungna hingke tabuk hingke chung dalila songni ke septimni safling nai tongai hingke kisamni kothok bula hingke oro ang video khaina naraka hingke norok boto nuk paijak nongna hingke oro marke mamni hingke ba naithoklu bang video khaina kata 이거 몰라 삼상카 미션으로 구두라 하다 가라 나리야 이거 땅에 떼셔서 골라 빨리 해서 수차 가나 그렇게 뭐 나 걸럭스 그래 야만 걸럭 다양 피딩 롱알해야 되는 이거 블리 피팅마 아니 버스 진짜 걸럭 블래 어무로 말이야 너 방아로 가다 모르다 롱쇼 solal 했다 뭐 hingke obo hingke tini sakiko wati wabla hingke mawar kisa kraimani abno khosawi chalainai tongsen thaisikumun hingke sab sakha taklaini thaisikumun kom kaisari hingke chingamon kita kisa kutu jat ni bagini kosong mang sebisi hingke ma samal besek mahai hingke norok phulung musum keba hapen video khaina raka kisa 태풍 체하라 시드라 마사 나 보슬로이 나 세까 다왕너 네 다탐 데타 에이 다 조가 다토이 다니 랑나 보 hingke sanja kaham jotona tabuk hingke ang obo tamnai mui songna nai tung angko ta mui songna nai hingke ikobono songnai ta chakmra bosok chindroni ketal abo tamsanai berdum rok nai angi tongkhabla hingke rai songna naikha obno hingke tabuk ang songbai kha hingke panna thanai bla hingke kisa doi songoi tongo current bo thangjak
कारेन्ट थांजागोन बागै किसा कष्ट दं खना इनके माइ किसा संलांनाय दं किसाबो नङाबो इनके संबाय इनके पान्दा थांनाय था दाबुक संनाय दं मारखो दं फलामानि सेलेब करे इनके नरक बाय पान्दा थांब्रो मालाय एन्तेसा इनके ताबुक ना मामी हिरक संगायाखौ इसराब रेस खायका इनके टाक थांसिनाय ता जों टाक नखलासिनाय इनके किन थांसिनाय कलमानि हर थुनापुर दाता से तो गुजांनो सेमियाखौ दिपर तो गुजाक इनके कलमि तंफिका पान्दा थांफायगोन आता इनके मालायफ्रा नरक बायते से तंगै इनके जों ताबुक थांग्रोनाय पान्दावा हर लामावा दंसोगला Moko banyoge mana mochongo sangsara no fem logo bahayan kati mana sangsara no fem logo. Look guys, welcome to my home. Ấy thắc hả à chúng thắc hả ta pun ke sing panen papi kedo aku khangke yang ketu gus pai kha sabse bathak lai kita ka sing mai chalai gina ke video ta tin asung nong sinai ke malai friend rak bai ketal video ke norok pulan sim pai thak jora an video no logi sena roi nai tongmani bagai jotona na hambai ke tabu fano norok like comment share te subscribe khai kunke kisa mai de khaja baita ke asung chine horka hamjotona na tata bye bye